Ilitum kachopha ateng pen ladak nangchetongdun do-an aphan tame kero parpikpiklo. Si jasemet pet abangke pherangke kephan nangkok akenangsot athepi abangke sonni sonthom do. Halaso sonni sonthom angbong pen nelitum pherangke kepha athepi alam abang nelitum tangdak ponpe aphrang kechengsi abangke non malom labangso huri sai alam abangsi neli puponpo jasemet pet la Numal Momin la Hemprek aputhak nangpinrem tekang, nangningje tekang pu halaso lo aputhak abang chihek mani ethe kaningje kangtung abangke ahok kaningje juno daklo. Lapen anparta me laso kaningje kijuno thumuchot abangke aphrang Chief Minister kevang ahut Himanta Biswa Sarma kaningje halasi juthuno muchot lang. Hala abangke nangkangnek thu tekang an lang, nangtum ke super state si kelong thulo pu ansi alangli nangkaningje tekang thu. Tame halaso malo lamthe si chepaklang abang do ke. Ta halaso abang chepaklang abang ave. Ta hala abang achoklo pini Numal Momin alangli lapuson alangli alam ateng thot ningje thulo, chesong abang dolo, kachesong ke neli heno upe mesenlo, lamthe chepaklang-o, rat songja atum do-an anuttin song chelangle pin pen, party chelangle pin pen thurpak chesong arjaplo klemlo. Lasi halaso along jasemet pu kangtung abangke, chesong lo sitame pini kachesong karjap atum ongdung atum ke penap penapji jongsi Numal Momin ticket jongsi longloklo pulo tangte alangphansi vote jok atum jokji. Karbi atum thurpak alangphansi pahai atum pahaivi. Hala helitum Karbi atum ot lapen Karbi atum kachepakeng nai ke athepi lapen kenangsot abangke. Pini chesong hangsar lang kachesong pini Numal Momin chokche pu ilitum kaningje penap penapdik ahem tikup jongsi penap jongsi BJP pen ticket longthuloklo pulo tangte penap ke alangli hem ke penap Karbi atumsi penap plengchenji, Karbi atumsi alangliphan pahai thuleji. Hala helo jasemet pet Karbi ot ke. Lapen anparta me neli kipu thu kangtung abangke, nelitum ke dak pini badu party aphanta pini kipu choi lapen kipu pon lapen komane party favor pu nelitum kali, nelitum ke si neutral si nelitum ke angbong si kaita alam kaningje apot lapu rat chari achatai longle karjap atum abang pu pu lapu ta kali. Te jasemet pet abangke, ahut si pini state pen komane political party leader pini Karbi Anglong vanglo komane inut abang kaningje ajoine pen tribal aphan kachinghon kachepaklang atum dopik. Tribal aphan kachinghon, tribal aphan kapathe, halaso kachesong karjap atum, tribal aphan kachesong, tribal aphan kelangrem pu kaningje dopik. Karbi Anglong arat ada Karbi Anglong kedo inglong aso aphan nangkelangrem pu pen penang aning chepaso rat thurpak kachesong atum dolo tame pini Numal Momin akehai pini dak Hemprek Karbi atum avi phik apran kachipi lapen ahem rit kachepangbo amethang sakuri pakuri che-o-et pen labangso Hemprek aphan karjap labangso alam kiphan nangkangnek choi tekang pini labangso arat atum pini konatlo kedo-et ke. Ingsamri pini, dak ruling atum ta pini, BJP atum le punoi pusai BJP along keklembom atum, an tame pini labangso aputhak ke, pini Numal Momin ta pini chokche pini chipu ahepi apotlo. Karbi atum ta pini BJP along kejoin dun ke pini ke jasemet ke Hemprek apharman si alangtum kejoin dun putente. Hemprek longji pu apharman, Hemprek kehangji aphansi BJP party alongsi klem dun pute. Tangte pini Numal Momin ke pini ke Hemprek kehang aphan sangkang nekchoi. Tame pini lamthe si paklang ke. Lasi halaso abang jasemet pet ke lake nelitum ahin ta pinremlo, lapen dak la Bokajan LAC along kedo Karbi atum do-an ta lapen Karbi Anglong arat kedo-an atum ta ihut isi Bokajan abang separate kaprek district nangpi nangji pu Numal Momin kaningje ahut halaso ta thurpaklo, chesonglo, halaso ta chokche pu jonglo, tame kapahai komatlo, kapahai ke lata Karbi si pahai. Lake kadokave ta theklong thonglo. Lasi pini ta non kachesong thurpak lapen adik labangso ating si manleji ma, Karbi atum ke sok pu name son labangso chor ur prom chok. Tame halaso along abang neli kiputhu kangtung abangke non athe pisi lang ikpo. Kiputhu kangtung abangke pini Numal Momin nangkaningje karjuno daklo. Hala abangke ilitum aman peng lapen ilitum a-prestige aphansi labangke itum keklem kenam halabangso kemang aphansi nangkangnek choilo, hala abangke arjuno piklo. Tame hala pen anpar kaheno abangke, hala pen anpar itum isi angtong chepado nangji, hala pen anpar itum ardi kipi nangji abangke pini Karbi Anglong along pini practically itum non kiphobom akisung amukha. Arnivang longle kangbo, arnivang ejakong horang kangbo, arnivang council ajakong kebok, arnivang ladak khei aphan kelangrem, ta pini labangso longle phelang kacheraikomji aphan, adui ahoi pini dak la non give and take policy along, 15 August aphrang phrang lo pulo tangte labangso give and take policy abangke 1600 square kilometer si Karbi, non Meghalaya atum ke ponji, hala dak ke 12 lakhs bighas labangso Karbi Anglong pen dak ke four MAC constituency do, hala abangke Meghalaya si pondetpo. Pini komatlo lamthe chepaklang nangdo. Pini kachesong atum aphan neli chokche pupe, kachesong atum aphan neli heno pupe sitame Numal Momin aphan ko-an ma kangsai ahir kachipi ke lapen anpar sose Karbi Anglong me kechonei abangke pini non dak practical ke itum akisung kepho kachetong nang dopik. Tame hala dak abangke ajak atum chepaklang atum dolo tame ajak atum chepaklangte atum tame akaprek along ma ingsamri asonsi itum theklonglo. Lasi halaso abang ta Patheponpo pusi ning thelo. Lapen halaso apor chitsi pini Assam angkangpi abangke pini High Court pen stay order dokok, Supreme Court pen stay order dokok tame pini langthlotsi pini abangke eviction keklem alakh alakh abigha pini longle kejoi paman. Forest land, PGR, VGR land, Assam angkangpi kapajok eviction keklem. Karbi Anglong arat pini katheklong nong theklongledetlo ma? Mane karjudong karjulongledetlo ma? Pini Assam angkangpi jongsi pini eviction jongsi klem pulotangte, PGR, VGR angkangpi jongsi pini eviction klem pune Karbi Anglong along ke kachesong si thurpaklo ladak ke. Karbi Anglong along ladak aningkan, ningkan hini kethom pen kachesong karjap, ladak eviction nangklemkledet pi apotlo pu pini Karbi Anglong arat atum pini lamthe si chepaklang thekthe pi apotlo. Komane komane itum chepaklang atum dolo mane mane state along ar, lo thonamlo ni, komane mane itum lamthe chepaklang tame inut banghini chepaklang chotne kechok kali. Laso along abangke pini komane Rongphar sangho, mane Ingti sangho, mane Tokbi sangho, komane Terang sangho along le karjapdun pen hadak pensi lamthe chepaklang vek nai kuli jongjong le lamthe chepaklang kachok. Non abangke chejoi, chekoi serong roi roi. Komane chokche, komane amuk amuka kachesong pon chokche, komane keklem pon chokche, halapuson chipu seroi rong. Chesong ra pen angbong, klem ra pen angbong, Karbi jan angbong, ekeng kachar theng abidi abangsi klem rong. Lasi halaso abang jasemet pet ke, state along kami arluk lak si hadak abang lamthe chepaklang nai pulo pini jongsi, যদিহে অসমৰ অন্য প্ৰান্তত, অন্য ঠাইত যদিহে উচ্ছেদ অভিযানখিনি চলাইছে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলঙত আজিলৈকে উচ্ছেদ কৰা নাই কিয়? Pini arni an Karbi Anglong people eviction klemkledet ke. Assam angkangpi along pini along ko-ansi eviction keklem ma, haladak ke mane chesong abang kave. PGR VGR along le lake puta paklang abang kave. Sorkar atum amethang aning kehang ateng pensi abang eviction keklem. Sorkar atum pensi kapangthek. Ta ilitum kachesong Karbi hai-elo pu avi aphi kipu mekri meklang buset ining cheparong erset prungset kachesong. Ta hala kachesong arat ta pini mep tanglo, lapen pini Assam angkangpi labangso eviction keklem chonphro chonjam apor ta Karbi Anglong ta eviction keklem aputhak lamthe nangchepaklang oi pulo ta ningje abang le. Ahok eviction keklem ke council pensi klem, ita law enforcement lapen law and order lapen lo pulo tangte labangke Assam pensi mate state pensi labangke piji. Ta halaso along abangke pini abangke Karbi Anglong angkangpi pen ingsam riso theklonglo sitame, pu Numal Momin aphan abangke itum chesonglo, thurpaklo, choklo, mesenlo ta tame lapen anpar sose abangke itum akaprek alongsi itum ardi tangpi nangpi asonte. Bala an sose ardi pipon asonte. Lalo si jasemet pet abangke atumi lethot tame. Ilitum memorandum kipipe kali, memorandum kipipe kali aphrang kali ilitum ke memorandum pipiklo kachesong aphong tin, program tin, a dharna tin, a public rally kedo tin si memorandum ke pivoilo, piponbomlo. Kipipe kali sitame ami nelitum kapu kangtung ke atumi state alongsi itum abang ta Guwahati Press Club alongsi press meet kolo, CMO office along atumi nelitum memorandum pidamlo labangke Karbi Anglong along ke PGR VGR along le lahelo jo pusi puthot paklangthulo. Aphrang kapaklang abang tine tahai, alo ingbo chor tahai, ba arjulongle tahai, lasi non abangke pherangke phapai mesi atumi CMO office along nelitum dak la memorandum abang submit damlo, labangke dak Karbi Anglong along la PGR VGR along le kedokok pen, halabangso encroachers ajoine si pini Karbi Anglong atum ke pini minority nangman nangchengtanglo, politically, socially, culturally, economically angton ta nelitum nang aberang sunbomtanglo, halaso ajakong avebomtanglo pu amen mesi memorandum pajirponlo. Lasi jongsi labangso memorandum nangpi nangpajirdet aphi ta jongsi eviction jongsi klemponpedet pulo tangte, hala abangke nelitum ke labangsi hokponpo, non apor Assam angkangpi ko-ansi eviction keklem ma, hala abangke jasemet pet abangke methang, rat chari amethang jongjong ale aphansi eviction abangke keklemponchot. Labangke khei longri longpat kapajok lapen kachinghon aphan kali pu abangsi, halaso abangsi itum abang atumi pherangke state along tame labangso alam abang klardak nangsi nelitum abang pachinipon pulosi. Nelitum pherangke ahongjai athengno lapen Karbi Anglong arat angkangpi athengno kapachini abang lo, nelitum ahin pen memorandum ta itum pi pajirdamlo, lapen nelitum hadak chingki chethan, chingki chethanlo, dak CM office along secretary atum mene achar atum chingki longlo, lasi halaso along abangke jasemet pet abangke nelitum ahin pen kipuji abangke Karbi Anglong arat angkangpi atum ta ladak abangke longle phelang pini PGR VGR kachesong abangke pini ladak komane ili longle arpu kedo chot kali pu alangli longle arpu alangli ilitum dak longle arpu kedo kali. Anuttin Karbi pu atum anke arpu dolo. Pini PGR VGR kachesong komane atum si kachesongpo, nelitum anta arpu ta nangpipe nangne. Arpu abang anuttin ateng seroi nang lasi. Laso abang nangkeklem nangpangkre apot angkangpi Karbi Anglong arat thurpaksi lamthe chepaklang nangji, lamthe chepachoi nangji, labangke Karbi Anglong aphan pi apotsi nanglangthot lapen eviction nangkeklem arang mathathedet ma. Lapen anparta ethe alam neli karju kangtung. Karbi Anglong along anu jokpi kehok arleng kesar atum, thekser reser atum. Ilitum amoi arbung pu kachehok atum lapen penang song along keklem abang pu atum high power committee alongsi alangtum keklem pu. High Power Committee pensi election keklem ra chingvai ponpo pulo. Tangte pini High Power Committee atum pini ingsamri pi apotlo. High Power Committee atum mate election klem-etlo pu tong theklong ma? High Power Committee atum pini hem ruthailo pu tong theklong ma? High Power Committee atum pini PGR VGR nang election klem nangne hadak ke PGR VGR kali pu tong kipuji ma? Mate alanglitum pini pi apotlo ingsamri ke? Pini High Power Committee atum pini Assam angkangpi election klem-et angkon atharle-et apirthe pen Assam angkangpi election keklem alam prungdut langphrot laso abang khei kachinghon atomon kapajak apor ta pini High Power Committee atum lapen jasemetpet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen pini pi apotsi lamthe si chepaklang-etlo. Lasi hala abang jasemetpet ilitum ahin pen rat ahong jai kapachini pon lapen karju pon-i, kachari atum aphan karju pon-i alamthe ke neli ahin pen ke la-an iklo. Lasi halaso along ke anuttin abang utin ta Karbi pu atum an abang ke laso along longle kerai aphan ke anuttin ta lamthe abang ke lake pachoi rep nangji, anuttin inutvet tame social media along Facebook post isivet tame, emekvet tame, lamthe isivet tame, PGR VGR pu emek le toklok pusitame, anuttin a-Karbi atum anta lakh pho throk a-Karbi pen lakh isi bak a-Karbi le laso abang atum chepachoi isi atomon abang kachap nangpo non apor. Lasi neli ahin pen la-an pen. Lamthe isi nang-arju-iklang. Patumi pherangke athengno Numal Momin kipu Karbi Anglong Organization lapen KSA klembangphu atum kamatha thekthedet alamlo pusi kipu he. Lapen Bokajan along ladak netum aphan nongno nangkejo ke Bokajan along unnoti olo pu ajoine si aning nangkesolo pusi kipu. Jongsi Bokajan along unnoti olo aning nangkesolo pulote la non tinita MLA dolang halatum ahin kam klemkledet ma, la Numal Momin lason kipu ke? Laso along ma jasemetpet abang neli la kechengsi abang lamvoi kipi kangtung abang ke alanglitum abang ke pini alanglitum lamthe arju thekthedet pusi pu. Lamthe arju thekthedet pusi pu. Alanglitum alangli kaningje abang ke pini ke Hemprek pen anparsi nangtum ke Hemprek kelong thulo pusi pu. Hemprek nelong thulong nangtum ke loss rong pusi pu. Lasi itum ke Hemprek kehang jasemetpet ke itum ke jasemetpet development aphan pathele itum Hemprek kehang kali. Nelitum Hemprek kehang ke emethang aphan kacheraiji aphan. Elongle phelang, elongri lapen ekhei lapen dak non is bisar lam halabangso Hemprek kavedet ajoine si pini ke nelitum abang ke hem rit ave ason arni abang si hem rit kekon, longle nangkethi, inter district punoi, lapu poho, state border punoi angkon kadokave abang along abang ta bang keche kibe ason nangcherai der khang. Pini Diphu angkangpi lang sinang. Karbi atum pini phai ko-an si do. Business ahin punoi, voreng varsai punoi, Karbi atum bang aphai si long. Just athepi abang ke hala nangkipu ilitum aphan nangkejong hala abang kamatha thekthepo lapen kabuji je kethekthe apotsi itum aphan lapuson kaningjepo hala abang ke jasemetpet abang ke Karbi atum aphan nangkelang rem apotsi pini nangningje haidet. Song atum aphan pini mane chesong mo, komane a-Karbi atum chesongpo, komane a-Karbi akhei atum hadak pati bokam etpo. Komane a-Karbi atum abang ke pini chesong mo, komane a-Karbi atum akeng ardom am cheng cheng etpo. Halason bisar pini Karbi aphan angkangpi abang ke nanglang rok asonsi mandet. Lapen Bokajan along haladak development ke hadak development thangta ave. Development hadak kedo ke pini, development kedo ke itum halaso development le kenai kali ke itum ke. Pini hadak kopine CCI dak isi industry dokoklo, Bokajan along hadak kaprek prek isi border angkangpi lo dak ajak isi hini bisar pini Numal Momin pen amethang pen kejapon ning development ke hadak thangta ave ke. Lapen itum aphan lapuson development ke itum aphan nangne. Ilitum aphan development kenang ke nelitum jongjong kachari un, jongjong ajakong halaso development nangsi nangji. Khei methang jongjong kacherai, lapen longle phelang lapen khei jasemetpet kacherai kom lapen kithir halaso development nangsi nangji. Pini kopine a infrastructure bedak nangkimpo, bari bari building thepo nangkimpo. Penap penap dik laso building thepo jongsi pini komane akeche atum nangcherai thi pulote laso development do ta pi alelo. Pini jongsi dak railway station nangkimpo dak, railway station dak North East along ladak isi thedung isi dak railway station nangkimpo ladak. Halaso railway station nangkimdet pen aphi angkangpi jongsi laso railway station along jongsi bang keche si dothi pulote development pi alelo. Diphu Medical College along lo, Karbi atum pini dak bang ko-an kelongdun ke. Diphu Medical College along lo pini, Diphu Medical College along pini kopi akeso dak itum chelang un ke. Lasi lapuson development abang netum aphan ke nangne, netum jasemetpet university pule itum puna university le kithir dong university hala ta kali. Jasemetpet ke halaso, lasi halaso abang ke itum pinrem nangji, lapen song atum do-an tame la-an chot pen itum kechok kali, karjap nangji, kachesong nangji dopik lang kechok. Mane than ning kangsamse, komane pen keklem kedam rap kachetomte pulo tangte jongjong ahin pen abangsi karjap abang pathir pon nangpo. Live nang bom ni pen. Ningje oji alam ke abi ase nonjon, laso longle Phelang mate Karbi Anglong angtan pen kevang akeche kebi atumsi Karbi Anglong alongle pherangke aronve pen chirai-etlo, ba dothiplo, alamlo. Lasi ajoine pen Karbi Anglong angkangpi along amatsi PGR, VGR alam ajoine katok ano, keduk kelang aprim aphar anta labangso alamthe abangke kadokave ta chini lapen nanglitum Karbi Anglong along pherangke abitung atum nanglitum keklem abangphu bangphi atum chipiduksi penang an rat aphan ta pachethanglo labangso alam. Lasi kachinine abangke Karbi Anglong ili Karbi akhei un ta karjulongle abangke komu chot tahai ko kachini karjulong ketheklong atumsi ongpo. Je West Karbi Anglong along, Phelangpi along, haladak ke Bihari akhei lo, UP Bihar pen kevang atumsi hadak nangcherai thip lo, lapen hadak cherai thip binong lo, haladak aron re pulang, je forest pu nangkokpo, forest alongle lo, PGR, VGR alongle ta along atum cherai thip lo. Lapen lason athak si pu isi anat abangke VGR alongle, lake Uttar Borbil lo. Ladak ta apirthe pensi, ladak ta labangke Bangladesh pen kevang Bengali atumsi cherai thip lo. Amatsi haladak abangke ilitum abangke nonke Karbi methang. So Karbi atum abangsi ilitum kedo kethak siksak pulo kethak so tonlo. Lasi labangso latum dolo dolo sitame aron re, aron re pensi nangkedo. Patta avepin tame nanglitum do-undet lapen Karbi atum methang patta renglo renglo sitame patta dokok aphi ta latum chikim bor-idet, cherai bor-idet pura. Akachesong ningkan isi liplot tanglo, non ningkan hini ta kepartu. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum ta lamchak ta pilo rat athengno. Kachesong Karbi atum songja polo labangso PGR VGR alongle kachesong ajoine areng ahu kedo pen avi doi angkung an, police army atum ketur kesak kedong kethik lapuson imek angden si itum na ichine ko. Sitame pini arni Karbi, methang Karbi Anglong, methang Karbi akhei atumsi MP ta keman, MLA ta bangphli angbong ke, bang kethom ke Karbi MLA si nangkeman nangkehai nangke-ong. MAC angbong ta bang 26 angbong pen ke Karbi atum MAC si nangke-ong. MAC, EM nangkeman ta Karbi atumsi EM nangkeman ke-ong, a CEM lo ke-en ta ilitum Karbi Anglong anke CEM tame Karbi atumsi CEM nangkeman. Sita lapu-an ajakong Karbi Anglong along la-an ajakong kedothip nangji. Sitame pini arni klem un-edet. Pini non hejong Rongphar asangho ningje ponlo, non ilitum nini nithom angbong suduk sudak alam inut MLA alang ta chetherak nai, kachetherak mane alang agyan kavelo. Lapen isi abang ilitum monthi peme nai alangli koson si kaningje. Lasi hala inutvet MLA abangsi chipindak detlo Karbi Anglong ke ne LAC ke develop piklo pusi development neli ke keklem kedam mepik ajoine Karbi Anglong BJP MLA, MP, CEM atum do-an angbong pen ne inut Bokajan LAC ne inut MLA keklem along rek ta ave, ne ke develop piklo apotsi do-an a-Karbi atum ke nang alang lun silet ajulet lo pu alam alangli kaningje longkok abangke ilitum rat aphan le nang alang plot kalite. Itum nai therak nai, ali la CEM atum si therak nai, MP atum si therak nai. Bang thom MLA atum si therak nai iti. Do-an a-EM atum si therak nai, agyan ta kave latum pusi karjulun ma. Pupusi ke paningje hai lo, paningje hai mane, ako ilitum isi pen matha damlo pote matha peme nai Karbi Anglong. Solangdo rat atum bang, rat atum de. Rat atum, rat atum kamonthi nai abangke, labangso alam 244A ke Karbi Anglong nangne pu alam kaningje abangke, Doctor Momin inut MLA anuvet le kaningje alam kali lake. Karbi Anglong non nangkachari ningkan 15, ningkan ingkoi nangkeplengpo. Sitame non alangtum election, MP election punon, MLA election punon, MAC election punon, election adhutin si Hemprek 244A kehang ase angtong kachipi latum. Tangte Delhi ta alangtum, itum Prime Minister lo, BJP pensi. Lapen dak Assam along nangkechakling nangpithekthe pu. Ilitum aphan, ili AGSU nangdongdun het titi abang pu ke, dak dak BJP pen a CM lo, Chief Minister lo. Ladak amat ta jangkong, Karbi Anglong along ke nongnam, kachethan klong nongnam keme kadokave sodang do Karbi arat kardom ri, ilitum arnam ke, ladak ta CM ta BJP pensi kehai a CM lo. Tangte ningkan kep, krepho, ingkoi, Hemprek kehang non anta rat aphan klapdak than thekthe, kodak angdeng anlo non kili. Hemprek kehang nangji arleng kethe atum aphansi ilitum ke kecheng ahut pensi Karbi Anglong arat akemang ke 244A pulo ke ante. 244A, netum nanghangpipo, netum aphan nangpahai non pusi arong arong, anut anut, ahem ahem kedodamsi labangso alam chak kipi Karbi Anglong arat aphan. Labangso Karbi Anglong arat aphan kechak yani si Karbi arat atum anuttin ta ning kethe, alangtum aphan vote pi pen pahai lote Hemprek nangvanpipo tangho pu. Rat atum aning kethe, aning kachingsam pusi non kehai bom atum aphan kipisi kipahai lo mati. Ante komatlo non Hemprek kepahang dampo, dharna kepadodam ke. Isi a-team bipo, ingvaipo, bang pharo isi hini, bang suri isi bak, poisa khoros po, halatum dharna padompo. Ta kehang vek nangji atum komatlo, rat aphan kechak. Lapulote meeting mai khelong, inut bak MLA, inut bak MP, inut bak CEM, inut bak MAC atum ta chak kedan nangpo, netum le Hemprek kevan nangji atum kali, nangtum song aphan netum tangka nangpipo, nangtum si chesong nangji, hoda dharna dodam nangji pu. Non nangtum la meeting along along, a meeting hosi nangtum jai nai, nangtum meeting hoke son lagi pu kali det ke ante. Karbi Anglong organization do-an nangpangnopo, nangtum aphan Delhi nangtoipo. Kedam kedam netum tangka nanglodunpo. Nangtum chesong an moi, mo netum hai lote tangka maha kiri netum lo pule, nangtum ke rat aphan kechak kali mati. Nangtum kechak ke, arleng kechak ke, netum aphan nangpahai non, netum aphan nangpahai lote netum Hemprek nangvanpipo, nangtum si kechak ke. Ta kechak atum abang ke, dunde hala abang, hana be atum aphan jeng pangrum roi roi padam, hadak ke ningkan pharo le dharna do, ichu loket hadak le itum ari pi bui roi tame, laso Hemprek kelongle lo. Athe kehang nangji atum kechak nangji, itum ari representative ke komatlo. Haladak sorkar ke arleng kethe, dak pen ilitum ke kar-i, itum rat atum kar-i, nangpachesong pinang pu, ilitum akangvai amonit atum si ningje dundedet pulo tangte, itum achar ta aru le pusar lang ta, konat hadak asi ke ilitum. Lahelo rat atum kachini nangji abang ke, lasi neli puji abang ke, Doctor Momin inutvet akamatha pen le, Karbi Anglong BJP a government dotik, council charitik lake 244A hanghe, lake BJP asorkar pen 244A, lake Hemprek nangpi thekthe, nangpi un-e, nangpipik pu alam nangsi Doctor Momin abang ke lamlir pen asonsi ilitum solangdo Karbi arat aphan nangtum luvok than thekthe pu ajoine si alang ke Karbi do-an neliphan kali, nangliphan kali, itum do-an Karbi Anglong aphansi langplot alam nangkaningje lagi. Me kekai ta BJP aphansi kai nangji dak ho council atum aphansi. Doctor Momin rat aphan kali. Ante Doctor Momin ilitum arju senang, Doctor Momin, Momin komatlo. Doctor Momin komatlo, lapen Doctor Momin komat a-party lo. Momin lake inut Bokajan MLA, LAC along election ahut rat atum si kangvai pen kepahai abang, kopi a-party pen lo, BJP a-party pen. Pulote, alang nubet le kaningje alam kali lake. Arlo government along labangso kethek alam pusi alang angho pen chonplot. Secrecy alam, alangtum kachingvai lake ahok, lake pipe, BJP government dotik ke pu alam kechinidak ajoine si alang ke angho aning klang-et pen barplot. Isi kemesen lo. BJP a-ot adur abang ke rat atum non chinidak. Je Karbi Anglong BJP dote khemprek hanghe, lake rat aphan kachongthui pu abang ke. Pini labangso inut ilitum aphan a-Karbi, anti Karbi alam ningje hai ma la. Itum pangbar ala, ha ta kachisong mesen, kadokave ta ningjangje. Chiklo jon ne aphrang, hopta hini thom ne aphrang, Gaurav Gogoi Karbi Anglong vanglo. Ilitum Karbi Anglong arecho ahem ajoine. Ko-an a-million, ko-an a-crore ahem chikimdet pu ajoine abang ke BJP along Karbi atum thurpak. Megi kai. Anti Karbi pusi pu halaso ahut ta la lamthe si ajoine ahem pen ya, ta pini ke or Karbi Anglong along itum heme jangre aklim angpha tikok tiki silok atum an akemang hemprek nangji 244A nangji pu alam angse lake ali ave. Nangtum kilulo. La-an nangningjede aphi, people on samri ente. Athe lake rat aphan pachini, lapen isi abang arsi krung, arsi krung, ilitum Karbi arat an chingrum ning isi nangpo pu apor abang arsi krung alamthe lapu helo. Doctor Momin kaningje abang ke latum ke political advantage aphan. Tribal to non-tribal nangkebahagi aphan. Arsi krung alam, neli ta paklar ko thekthedet tahai setame, karju Karbi Anglong solangdo atum thekser set atum do, adak nangtum nang-arjudun peme tha. Doctor Momin kaningje abang ke next alangli MLA tame kehai aphan. Tamane Karbi a-vote pen le ne kehai kali. De isi. Alang inggit abang ke. Ne jongsi 244 hemprek Karbi atum akemang jongsi against ningjelo pute non Karbi an abang ke nephan vote nangpipo, ne haipo. Athe kedamtang tame dak ke LA, ne kehai ibom ke Karbi a-vote komhek. Longle phelang ta netum, labangso Karbi Anglong longle phelang ta netum ke chirai si ke-onglo ladak. Netum aphan nangkeplungja ame avelo, ajakong avelo so council kepu. Labangso akheme ta chipisi pini Karbi aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphansi langplot si kaningje mati lake. Pini nangli pen neliphan nangli itum therak nangji. Itum aphan nangkeja abang ke EM atum, itum aphan nangja MAC atum, itum aphan nangja abang CEM, itum aphan nangja MLA, itum aphan nangja Karbi Anglong nangja MP. Lake alangtum party hi an angbong bang kethom MLA aphan ta alangtum non apelo kapatherak nangji. Ne, Doctor Momin. Ne keklem mesen apot, bang kethom MLA angbong pen ne keklem ne LAC along ke develop piklo pusi nephan nangkelangdun silet pute. Komatlo ladak kelangdun silet development, komatlo kelang silet ke? Kopi alamlo non alang, ako Karbi aphansi ako ilitum aphan lapu. Mane itum aphan la-an akilulo, netum la-an le nangphan nangvidat nangtum thang kathekthelo, nangtum la-an badi keklem, do-an a-Karbi ta me nangkaipo, netum aphan nangsorsarpo, netum aphan nangpinrempo, hopta isi chiklo jok. Ko-an nangtum nangsorsarpo. Lalo te ingsamripo, pinap pinap diklo te labangso a-Karbi abang ke. Ko sar pine ahem si thoktoipo. Thoktoipo. Lasi muhet itum arong Pharsangho puson athaksi, ilitum jongsi ining kipung binong, itum a-sentiment binong pulote, me kekai lale itum ning kejangje, ning kechepajang nangji kali. Amephi kekai chot le itum ning kangsam nangji kali. Alangphan kapinrem, go back pu kipu chok le, ilitum labang le itum ning kejangje, ilitum ning kechepame nangji kali. Ilitum jongsi ahok ahak, ilitum Karbi atum aphan nangkelang silet binong, Karbi atum a-against si non ningje tang binonglo, ningje plum binonglo, ningje thor binong, ningje hijack binonglo pusi itum ning kachebi nangji abang ke upcoming election ahut ining kipung chebi nangpo, halaso ahut abangsi ahok Karbi atum aning kipunglo pu abang ke ilitum angthek piklang nangpo. Piremdet thek nangpo laphan. Lasi Karbi Anglong atum solangdo arat atum kamonthi nangji non apor abang ke, non apor itum kamonthi pen kachini nangji abang ke lahelo. Hala party patheri. Khei lapen longle phelang, longri lapen khei aphan ajoine abang ke ilitum party patheri pu adim abang ke lahelo. Pini jongsi alangtum party pathethe pu asonte, khei si lang, Longri longpatsi ilitum akethe langpo asonte. Pini haladak keklembom atum ta party langlesi, kadokave Karbi aning sivetsi hadak party alam mane panung prongsi. Pini kasorsar phepru dia polo. Sitame halatum pinang an Karbi ke nangbahak daklo ilitum aphan. Halatum anghu pen sorsar sedet. Bang non ta mass joining lo. Meeting along kelun kekan lo. Itumsi thangbak be itumsi kesoi dun nang, kesorsar dun nang. Lahai pen keponvetlo, ko alam mati itum aphan. Lasi solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri abangke lahelo, ilitum monthi lonang, lasi kaita ilitum puver abangke. Akenangsot abangke ilitum jongsi khei re nangji pute khei achethe kopilo. Longle phelang di. Longle phelang. Khei achethe ilitum lake longle phelang. Longle phelang jongsi pini parok ahong aphan kepe keche aso aphan chimi aloi thek ta itum labangso ilitum pe ponpedet. Ako kepeji aron ta kali dak Sixth Schedule aron ateng pen pulote. Council aron ateng pen pulote. Ta council atumsi patta ta kipi mati. Patta along komatlo allot nangji, komatlo hukum kethu nangji, CEM atum mati. Komatlo hala longle phelang patta ketok pen order ketok nangji ke. Alam, ilitum a Karbi atum a EM mati. Pute ahokpet abangke hala circle officer atum aphan ke atoi ani chor atum ke song pen muke halatumsi order mati. Te ahokpet kipi ke ante council pensi parok ahong aphan an ke nongi kebe keche so anuttin arideng. Patta kepacho order ke la mati. Laso apotsi halatum ke a right kelonglo, ajakong kelonglo, lasi halatum chinilo je itum ningje unlo, ningje melo labangso sorkar duktik ke. Lasi ahokpet ke ilitum ke nangkekomlo. Karbi atum ke. Lasi nelitum abang ta kopi pulo thekthedet sitame nelitum aphan nangkeja atum labangso longle phelang cheraikom nangji, longri cheraikom nangji pu along nelitum ta si angtong labangso kachisong along ke dodunji, dodun nangji lapen chisong nangji, ethai lake methang longle phelang. Alam. Longle phelang raikom thip aphi si 244A ta vangji mati. Pini pi pulo, Karbi Anglong longle phelang bang nang dominate det. Bang parok kebe keche atum angton cherai longlap pusi 244A nangne pu kaningje hai mati. Pini jongsi ladak ahem arit kethir ave. Latum patta ave, thang ave ladak, non manthur non pu jongsi alangtum kethur jaja, arai do dak kedo ja, arai ave ajakong avedet puson te, lapuson ningje hai ma lahai tu. Ningje hai ma. Ta komatlo paningje, Karbi Anglong Autonomous Council si jakong kepi. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi labangso right kepi mati. 244A nangnelo pu ke. Athe chikrong nai, latum chikrong nai. Chikrongre le kosonlo. Athe lake BJP MLA mati. Lasi nelitum pu abangke, non apor abangke arule atum sorsar, arule me kai seta, nelitum abang kepuji abangke ilitum Karbi aphan, Karbi akhei aphan, Karbi alongri aphan ke labangso non apor me kekai abangke ning kejangje pusi jok ta kai, ilitum ta ning jangje ningpung. Seta labangso kekai re pa abangke ilitum halabangso ali aphan thangta theklongle. Jongsi labangso ning kipung binonglo, chokche binong jongsi ning kangsamselo pulote apor nangleji MLA election abangke BJP chokche pu abangke rat atum jongthip nangpo. Halaso kejong ta chibhong ta nangne. Chidam ta nangne. Nangli pen neli athe abang ta vote pak bayi, itum ta vote pak bayi. Labangso vote pak, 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 pak abangke Karbi atum abangke je BJP aphan nangne pu abangsi nangpo. Lahelo nelitum abang kachiningri abangke. Athe non pija pija lata asapot neli ningje thupo, apor do sitame. PGR, VGR ta lason athaklo. 244A ason athaklo. Lasi halatum pulo PGR, VGR ke non ke eviction si pu pen ningje tangle. Ha? 244A hangbomlo, 244A ta hala ke nangkehang pinangji atum. Council along EM do-an atum chingvai cherai si council pen isi alo isi meeting kacherai je Karbi Anglong along ke Hemprek kehang, Hemprek akar Karbi Anglong arat atum ke Hemprek si kari pusi netum ke Hemprek nangji pu amen pensi netum arleng thekeman. Apotsi netum abangke je Karbi Anglong Autonomous Council pen netum chingvai cherailo, Karbi Anglong arat atum akemang nangpachun pinon kali le pute netum council setame ladak, netum ke a-government pen masi netum resign pu. Rat akemang nangpachun pinon pusi. Latum si keklem nangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen konatlo kaputhai nangpo. Dak pen kecherailo ke Assembly atum Assam Assembly along puthai nangpo mati dik. Hadak Chief Minister aphan kepekroi thek nangji ke bangphli MLA atum lo mati. Lasi Assam Chief Minister atum aphan NOC je ahok lo Karbi Anglong arat atum kemang ajirding piklo apotsi netum Assam government abangke netum thangta pasiksak un-edetlo, netum pen NOC lo, no objection certificate pu, mane nangtokli ning kangsam pen latum aphan separate state le nangpiji, super state le nangpiji, ba 244A le implement non puta labangso NOC abangke dak Assam Assembly pen Chief Minister pen labangso order ha Delhi nanglupi nangji mati. Komatlo daito? Nangli pen neli, nangli pen neli itum media pen song atum dam ho to hadak NOC ke-endam nangkok ma? Kepakroi nangkok ma Assembly atum aphan? Matlo arpu, bangphli arpu lo mati di MLA. Pi apotlo nangtum akam chiklem pedet ke? Ahok pen nangtum 244A hemprek kehang pote pi apotlo rat aphan pikan maret ke? Ladak pen NOC nangtokdunsi Karbi Anglong je Assam sorkar pen ke thang pasiksak avelo, ning keme pensi netum kepilo, Assam sorkar pen ke netum thang, netum latum aphan alenden avelo, latum aning kehang ateng pen pedonang, latum hemprek pedonang, pachutun pachudang nang, latum ke kereng nangji arai latum pereng nang, latum kelong nangji arai latum pelong nang. Halatum si nangtokpidet pu asonte,